ikke jibe bottomane Ratnagiri Arunno Kutirot oddhokko hisebe obosthan gorer ebong ei simantoborti elakat ajibut Buddho murti nirmanadin age, sei amar bekkunor sroddheyo, bekkunor pujoniyo, jibe ek somoy bhante hub bahini gotto, Bhante Dattagolan name porichiti lab gojje, sei amar bekkunor bodonto Ajit Kirti Mahasthobir Bhante mohodoyor podomule bondona nibedon gurinei amar begor uddije ei punyo onusthanot dhormo desona dibatte ditiyobar, tritiyobar mo sire bondona gurinei prarthona gorong. December major 25 tarik, Pansuri Santipur Arunno Kutirot Sibuli Puja o Mahasthobir Boron upolokke gurinei ayojon gocche benne madano punyo onusthananot hiju dhormo hoda hobar agedi pollenot mui Bhogoban Buddhore juju janang. Er pore juju janang ei jugor Bhogoban, ami Changma jadot Buddho dokken guri lagot peye, porinirban jeye pujjo Bonobhantere mui aoje sroddha bore juju janang. Ar ecche ei punyo onusthananot moddhomoni Guru Bhante, Bor Bhantereyo mui aoje sroddha bore juju janang. Ar ecche ei punyo onusthananot mottun boyose probojja jibonot boro Bor Bhante dagire sroddha bore juju janang. Ar probojja boyosot konistho bhante dagir proti moitrimoy subo kamona. Tarar probojja jibon lab goranagan debeda manuyor hito suk sadito ok, tarar ajani puron ok. Ar ecche bohu durottun ayattun enei punyo lab guribar, lab gurinei sugi obar ajai ei punyo onusthananot benne madanot Buddho murti dan, Sangho dan, Osto Poriskar dan, Sibuli Bhante protimurti dan, Upogupto Bhante protimurti dan soho nobin proboj Mahasthobir boron, Mahasthobir punito oye bhante dagire boron gurinei soho ecche nana babotte punyo kormo gurinei tomar ja punyo lab olo, ei punyo tomar begor onirban kal sugor hetu ok. Ei punyor bole tomar begor abot bibot ontorai upodrob dur ok. Bek hitte tomar sofolota lab ok. Sason rokka guriye jidukkun debeda agon, oddokko agon, Riddhiman Sabarwa, tarayo toma punyo huji mone onumodon gurinei punyo lab guri sugi odok. Tomareyo suge ragadok. Tomar begor eccher ei punyor bole ihokal sugomoy ok, porokal sugomoy ok, hono ek jonomot nirban lab ok. Ei ashirbad toma idu guri dinei hiju dhormo hoda hobatte jangor. Upasok, upasika lok, punyo juge punyo purush, jara otit otit jonomot punyo guri ejon, sei punyor probabe tara jonom lonei loi punyoban sot kolyan mitro tara lagot pandi. Sot kolyan mitro lagot penei tarar jibonan sugi goron. Nijor jibonan tara dhonno gurinei guri bohu debeda manujore tara upogar guri paron. Juge juge, kale kale judi ami teni sele, itihas judi puri sele, hono jon te sofol oi, sofolota lab guri pare, tar sei gom manuj lagot penei pei, sot manuj lagot penei pei, tar jibonor gom kormo loi tar jibon suru oinei kormogan dol gurinei guri tar jibonan te poriborton gurinei jai. Sunno theke uddogoti te lab guri pare. Sot kolyan mitro loi sannidhyo jeinei jei. Upasok, upasika lok, mui bektigoto bhabe onyo onyo dinot seyeyo ecche ei kemon jani ekkan ei onubhob monot moddhe. Ecche ei porjonto ei eto borsabas otikrom guri eleyo. Ecche hille dokken mui mo monot ekkan jager mo. Mone hoide jeno ecche ei Olum Probojja, ecche notun ekke mone hoi. Kintu soi judi ar judi picchedi firi judi reni sele, bohu bojor, bohu ghotona loi ei porjonto ekkan jibon udiye jana. Otittan judi reni sele, Bohut durot. Te iddur ejanar pisoneyo ecche tumi mui je hoyong, punyo joge punyo purush. Iddur pisone ei otibahito guri enei, iddur enei nije bektigoto bhabe jedokke bohu punyo lab guri para gelo. Ar nije punyo lab gurinei bohu dayok dayika, upasok upasika logeyo ecche punyo guribar sujog padon, punyo lab guri patton. Jiyan Bhogoban Buddho ekkan hoda hoi, "Puja ko pujate labham, bandha ko protibandhakam." Jara puja goron, tara puja lab goron. Jara bondona goron, tara bondona lab goron. Jara somman goron, tara ek somoy sommanito obak. Ecche bohu dayok dayika tumi somobeto oinei nobo mohastubire unnito oye bhante dagire tumi boron guri nila. Ei boron guri nejanai tomar je punyo lab olo, onirban kal tomar ei punyoani onugamon guribo. Heye saba jedokke loge guri thai, onirban kal loge guri thebo. Loge guri thelei nijore oi sugi gorebo. Sudu ekko dol sitto loi tumi ecche bhante dagire puja guribatte enei sei punyor hetute dol mon, dol sitto. Ekko dol mon, ekkan dol sitto loi manuj je hamani goron di, je ta gom oi siyeni upohar gore, hito kolyan sadon gore, hoj peye ma, hoj peye bap, pojire gom pan, doye goron, upohar goron. Ma babe posabare hoj peinei bei jettoman upohar goron, sittun besi upohar oi olo mon chittobore dol guri parile, nijore oi sugi gora oi. Thik tar betikrom noi. Ecche tumi bhante dagire puja dinei ei onusthanot tumi je punyo gurila, ei punyo anei, ei kormo anei adotei tomare nijere nije sugi gora olo. Te ei punyo tumi je guribar sujug pelam. Iyan sei bhante dagire lagot pele. Bhante dagire puja dinei boron guri loi loi tumi sei sujukkan pela. Icche sei sujuk pebatte jeinei jei mottun monot ude. Mo ma bappo. Mor ar mo somare bhante dagi jara probojja jibonot agon, tige agon. Tara je hoto hosto gocchon, duk gocchon, baje rageyon. Tara baje rage rage ecche je dangor dingor oinei tarare peleye nei. Nijei probojja jibonot thenei te nijor punyo lab oye, punyo labot bohut dai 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 punyo guribar sujug padon. Kintu er pisone ma babor judi tek judi no thedo, tara judi iri no didak, tara judi bajei no ragedak, tara judi sigon heyegan dangor guri no didak, ecche haro upokar no olo. Te ecche ei probojja jibonot podot thenei te je punyo labor iyan mone gorong ma babar obodan. Ecche tui probojja jibonot eleye iddur pojjonto ejanat pisone 1 bojor, 2 bojor guri, 20 bojor par oi ejanat pisone thik siger monani dhori ragana, iddur pojjonto je ejaor, ecche tumi boron guri hijeni somman dila. Iyenor prappota mui mone gorong aro Guru Bhante. Ekko pore, ekjon pore, jonmo de pore, jeduk gurinei guri tile tile duk hosto gurinei, kusole hoto hissu obolombon gurinei manuj gore. Iyan Guru Bhante obodan. Ei prappo senotte mui mone gorong Guru Bhanteo pebar joggo elo. Maje moddhe mui desona dong, desona thong. mo jibonan aro dokke odo patto, onno hittedi jedo patto, onno mor guri di patto. Mor hi jeno ekkan punyor probab, hi jeno ekkan mui bhaggo hom mui iyen. Bormadi ecchong mui. Guru bhantere mor lagot pebar. Bhantere lagot penei oi jibonan oi edokke oye. Hedokkettun hedokke jibon iyen oye, iyen Guru Bhanter obodan mui mone gorong. Monot pore mui Santipur Oronno Kutirot idu probojja ninei ekbar mui osuk oyong. Osuk oinei emon osuk oyong mui. Sroddheyo Sugoto Bhante dagi ela. Bhante me duri duri baredi jokkene jar. Adottun mui sitti pocchonggoi mui. Oggen oi jeyong mui. Kintu Bhante dagi me anyon, iye, gom oyon siyot. Aro puron jiyen haspatal hoi, library hoi, siyot gelo. Te ei Bhante siyot me ajei ajei more daru habedon. Magazine puri puri Bhante daru habedon. Hoda hoda. Gorot jebatte mui firi jem, sidi lekkong mui. Sidi leginei legi onek kichu Bhante desona di. Jana noi, habor pelana noi. Dudi jedung, probojja jibon pele jedung. Ecche upasok upasika lok, muiyo punyo guri no parilung. Ar tumiyo ecche punyo guribar sujug no pela. Ei je saba ekkan, Bhanter ashirbad, Bhanter saba, Bhanter hojpana, Bhanter doye miloi baji thana ecche. Maje moddhe mottun mo dayogo mabo hodan idu dudi. Mui jokke ghor songsarottun ebatte bekkunore salam guri guri mare salam gocchong. Ma, mo dayogo mabo hane. Hanode somoy dayogo bappo ekkan bujir gocche de. Hitte hanot? Sit purette. Dayogo mabo ekkan tulode. Sin no purede. Amare sari jebo. Sromon ole goi, bhante ole goi. Hedokke te guru thakur lagot pebo goi. Hedokke tar sotitto lagot pebo goi, somajjo lagot pebo goi. Hedokke dayok dayikate lagot pebo goi. Te judi duk pele goi, hosto pele goi, amare hudu lagot pebo goi. Ei se hodagan mo dayogo maboi soron guri guri te hani. Nijo hajjon. Ekka jodi monot jodi hono ekkan jodi dukko hosto iyeni jodi jagi udile, dayok mabo se hodagan mottun idu jodi suk peleyo monot udi, doye miye peleyo monot udi, ar hono ekkan dukko peleyo mottun se hodagan mottun monot udi. Upasok, upasika lok, ei to jibon, ecche mui Guru Bhante obodan mui buli nw parim, tomar obodano mui buli nw parim. Tomar sahajjo sohojogitai doye meye, Guru Bhante hojpana doye meye, upodes poramorse ecche ei probojja jibonot tente punyo lab gori parongor. Mor jemon itte punyo labor edok bojor porjonto sil pale parongor, upasok upasika lok, tomaro begor punyo lab obo. Hono ekkan jinis jokke dayok dagattun dibe, sit pure monot ude. Jinne dayok dagar hono ekkan jinis hana haddo hile tarar pottoi purbo gurinei guri judi tarare judi murti di no parli, tarare judi ashirbad bonagi di no parli, tarar punyo oi pare judi ekka bhabona guri di no parli, nijore nije mottun mone hoide tarare thogelung, nijore mottun mone hoi. Mui thogelung tarare. Ei se mono jagi udinei aro besi mottun utsaho jage, aro besi onuprerona jage. Ekkana aro besi dole dale tenei te probojja jibonan dol guribatte. Senotte upasok upasika lok, ittur pisone, ejanar pisone senotte hokke tomar doye meye hojpana, tomar obodan mor 20 bojor boyoj, probojja boyojot thanar je punyo lab, upasok upasika lok, tomar idu mor ashirbad, tumi jene sugi o para. Ecche tomar obodane, Guru Bhanter obodane, Guru Bhanter hojpanai doye meye ecche ei probojja jibonot je rage para ja. Ei se mui prothom arombotte hoyong, punyo juge punyo purush, jara sot pola mitro lagot pan, gom manuj lagot pan, tara sototo sugi on, sugi oi paron. Ecche ei podottun mui tomare, toma idu mui kamona gurim. Tumiyo bor bagi do, jene ei probojja jibonot jene sugi oi para jai para, sugi oi parong para. Ar toma idu mor kamona, tumiyo jene ecche puja dolli, ei pujagan jadot somajot biret upohar gore. Ei jadot somajot upohar gore enitte tumi ma babore sroddha goccho, bhokti goccho, puja goccho, bhikkhu songhore sroddha goccho, bhokti goccho, puja goccho, bor jonore sroddha, somman, bhokti puja goccho, dol mondoi tumi ajibon kritoggota dhormo acharon goccho. Tumi jodi ei jodi acharon goro, tumi nijei sugi oba, aro besi bhikkhu songho probojja jibonot ele onupranito oba, aro besi bhikkhu sromon probojja jibonot tenite, dol podot tenite tumi punyo guribar sujog lab guribe. Tumi nijei sugi oba, bhante dagi, tare nije jibonot sugi oba. Ei to somaj jibon enjur poriborton obo, dol jibon ekkan guri udu. Te bekkunor jibon dol kamona mui gorong. Ecche tumi bhante dagire boron guri lobatte eneye sibuli puja dolli punyo lab oye. Tomar begor ini onirban kal sugor hetu obo. Jabot nirban no jo, ei punyo jene jonmo jonmantore sugi oi paro para. Ei punyone tomare suge ragai para. Ar ei punyor probabe tomar jene begor abot bibot, rog sog, ontorai upodrob bekkani dur oi. Abot bola, pi bola, para doja jene bekkani tomar hada jai. Tomar jene bekkunor ei punyor bole bekkitti tomar sarbik mongol tomar boye eje. Je hamot jo, je hamot thago, tumi jene sofolota lab guri paro. Sot debeda uni tomare jene sugi rokka goron, tumi jene sugi oi paro. Onirban kal tomar jene suk lab oi, ihokal jene suk oi, porokal jene suk oi. Ek somoy jene tumi nirban jei paro. Ei ashirbad tomaidu guri dinei jogodor bek porombola sugi odok. Begor mono ajani puron rok, iyan mongol kamona gurinei mo dhormo hodagan thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.